no mochumbe chanda ababozi bibakobora kura onye mbakobeka koboko gase nyombe kura nchiyo akana aringo borai na atemete kwa gase nyomba chinyinge lakini abantu bakandusyo lakini tokora amabera ase ubutaka buri umwana uyo moke bona kana matemwa akora tabwati nyomba agasomera gisuna igo nko bori morai onde bwies utagete borai ate agora nyono mochanga tuchwatire nyombe nyombe tu agora amabati agare nyombe yere nyoka famogaka ego tuatira iga ko mongino yo pora pore twarenga tumaino mwana oye mwese kurigerie ine mberere nsabu omwaka yasira mwana ori tigarite bwieka utabwati nyombo korare gento kelime korara gesona nakina amwete buno murai inyombe yega tumwagachere ebe kwa mabati ko bega tora mabati rero akana aringo borai na atemete kwa gate nyomba chinyinge lakini abantu bakandusyo lakini tokora amabera ase ubutaka buri umwana uyo moke bona kana matemwa akora tabwati nyomba agasomera gisuna igo nko bori morai onde bwies utagete borai ate agora nyono mochanga tuchwatire nyombe nyombe tu agora amabati agare nyombe yere nyono mochumbe chanda nono kengo nyambane nonye neri kyubino nonye ntongi ababozi bibakobora kura onye mbakobeka koboko gase nyombe kura nchiyo wakani aisina agora amabati yenyombe nkobeka tora amabati rere tuchinde tomorangwa mambi aye umulisia yes mambia buna bako beka chikito mambiere ochoche nka umurangwa enyombe yebe kumurangwa na muntu ndi bya syo taete chikura oreme chando buneye ekyo na kyo turakonya abantu baitu umoise kurigere muleka ukiari yango eri umwana oitu ani nero bwomongino yani umwakoye umwaka bwomongino utipora aseiga abantu baminto tigatogenda gokonya abantu asitokonyara tubwatira n'abantu baitu botamba aneke nyoro giotamba nona ata uno uyo kabero morai agare tokonye umongino tpora tore na morai undo kurwa umongino tpora na raso nyo biasara binde arunka iga akonya kamwana katikate na morogi undo taita kamwana kagatigara abantu bose bakanire tusabira umukyoyo byoke kudebora ke muntu usoro ninde mugakona atinde ku Wednesday umugambya akarora amabira akarora tikambye kiri umwana enyomba nandi namwira nerimbiya mona saya akore igo nkugania barayi barororo muno mugambi keva nabandi bamwabwegere bankonya abana bakora amasomo aina arunale gusaba timbuga tinjirende yonse mugaka arwara senia kinenge akaire ibintu byonse tubona timbuga tinjirende yonse umurizi nawe reka ndiye mono abagani baminta sogocha njeri tangania samarie tangaro kwana linyabuto romano gondo umurizi abwe kanisa ya yeki adventista ya getitwe sidie nabo igo asetore senga yosoro obeire gakorara eye family yeito ndoyo mubwa baraibe family eyo tukorae family eyo bono igo ntagete koira neriri tangani kabise family ya mwamanda arenga ya mono kigima etali nekerengo asimire menene mwakorire koruo yo minto sora arara twabwatira niremere mubuya twayekiria iga mane koira neriri yo minto keva mulevu honorable ngambu ya mono asenga nje yokobeka okoboko asengeye konyora amabati tukorere nyombe yeiga umwana oro wamenye umwana umumura owetanire emyaka 15 buneke gusikere masikani tariko nyara korara na ngina ngesona korara muno mugambi ateba bono twagokire sana ntoje tomo moso yenyombe arare oruo gende skulu ngesura gosoma igorende naira neringambi ya mono oyo minto keva naende genderera iga teba nga 2027 yoka yagera kuri ndogendere butambe bo erinde nyasaye na bagokonya
ekiagera Bibilia egoteba ng'a okoboko gokorwa nigo gogosesenigwa. Igo rende twegende ng'a Nyasaye nagoseseni ekero ogenderete kona goeta na gokora emeremo emekong'u. Igo nabo nare koirana ng'a mbuya mono ngotebi na abarai bande bari bare ebirogo na abande batari ebirogo buna keba bagenderere gokonya abaremeiru buna oyo minto dipora iga. Ekere bakonyire teba ng'a netageti echikora lakini ebe ng'a nogokonya nari Nyasaye agochia obaseseni. Mbuya mono. Ntanayo abararie nara gotebia amang'ana aiga ase amatangazo nase nese amagaseti abanto baito tiga babwate chikura ose obonge ntobwatera ande omorai onde okorokwa Fred Okengo ogocha koboria obo president egere egasi buna eye onye Fred Okengo matiaging'ini gare president igo nare koenda esare ang'e emechanga na amatobori twagatera abana abe enyomba ya amatobori yerigena ase eng'encho ya obokong'u bore abarai bare ebirogo bono ochakera omo-MCA batari gokonya igo nabekire okoboko ase enyomba eye enkoerere igo totare tokora egasi buna riria narenge ekero epara buna etwachera chigari echiakwamire twasumire epara embe abana nchi gose epara ebono buyere epara eyere embe enganyete mpaka 2027 nche gokora epara eye ase igo tiga tobwaterane onde bwesi otagete gokonya omong'ina tigatome morue esimu yaye some esimu yao onde bwensi otagete gokonya omong'ina oyo na igore ebiasara egera rire chintakana eki atigaire some enamba yao egere onde nabo arakobekere kende ochakere women rep ochakere